Hans Anuku isn't okay, comedian Nasboi raises alarm. My Gist Corner lovers, una welcome to Gist Corner with Happy. Comedian Nasboi don dey ask why some celebrities dey cover up Hans Anuku mental health. Una go remember say last month, video of Hans Anuku as im bin dey waka for street as a madman bin go viral, and Hans Anuku come make video say im no dey mad o, say na makeup wey people just dey talk am, say make people try to find Jesus Christ and leave him alone o. Dem say na acting wey dem bin dey act na im make am come dey waka for street. Now, comedian Nasboi don get encounter with Hans Anuku for Asaba, come share the video of Hans Anuku, come talk say Hans Anuku no dey okay o, say im dey wonder how some people just dey cover up Hans Anuku mental issues, say e just see Hans as Hans just dey waka for street looking helpless. Nasboi come talk say im go try help Hans, say im don even try to collect Hans number, and now na im question now be say, why are some celebrities covering up for Hans Anuku's mental health? No be small thing o, my Gist Corner lovers. Ha, I just pray make God send help to Hans Anuku. Na here I go close mouth for today Gist Corner with Happy. Make una do wetin? Una bye.